Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui ve hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 16 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ma, ka nehˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ lawn lehˬ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpu 10 htehꞈ cawˬ leh, teˇ htehꞈ mehˉ k'ai ve k'o, aˬ miˍ tuˉ leh yehˬ htaꞈ shiˆ leh mawˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ ca nyi ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ? Hpu oˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ pawˆ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, Ngaˬ geh g'a ha lehˬ laˇ-oˆ. Mehˉ k'ai ve hpu htaꞈ ngaˬ k'awꞈ ca mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve htaꞈ ca mawˬ ve tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ leh venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh hkawꞈ chehˇ ve htaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ awˬ naˬ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 mehˉ k'ai ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ yawˇ g'a k'oˆ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'o, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ 100 hkeh hk'aw teˇ hkeh mehˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hpu 10 htehꞈ hk'aw lo teˇ htehꞈ mehˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ hk'aw teˇ g'aˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'ai maˍ piˇ leh, k'awꞈ ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, mehˉ k'ai ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ hkawnˍ shaw paˍ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'aꞈ ca la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ gaˇ leh, tawˇ pa haˉ chi htaꞈ hk'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh mehˉ k'ai ve hpu 10 htehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ceh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, hpu 10 htehꞈ chi ve htaꞈ htaw leh, oˉ k'oˍ hk'oˆ hk'e te pfuhˇ ve ceˇ. Cawˬ naꞈ k'aꞈ pui hpu 10 htehꞈ cawˬ ve naˉ, hk'e te htaw leh pfuhˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ heˆ chi ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'o, chaw, yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a cawˬ peuˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hpawˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ leh, chi ve hpu 10 htehꞈ chi ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui laꞈ peˍ ka tiꞈ te daꞈ ve laꞈ peˍ hk'e le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˇ maˇ hpehꞈ ve, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, hpu 10 htehꞈ ve chi hk'aw teˇ htehꞈ chi mehˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ ma chi aˬ miˍ tuˉ a leh, yehˬ k'awꞈ yehˬ le g'aꞈ shiˆ leh maˇ mawˬ hk'a mawˬ g'a g'aꞈ ca ve yoˬ. K'oˆ ve chaw, yawˇ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh, awˬ pawˆ awˬ keu chehˇ ve chaw aꞈ kuˬ leh mawˬ leh ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ la k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo leuˉ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ hk'ai leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu teˇ htehꞈ lehˬ, yaˇ miˇ ma yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ ve sheˍ liꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a ka tiꞈ htaꞈ hk'a caˆ-e caˉ daꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, maˇ mawˬ maˇ cuˇ yawˇ oˇ hkui uˉ na tcuhˉ leh g'aꞈ ca ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve law. 24 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ, miˬguiˬ leh oˇ ve awˬ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chaw hpu chaw naˆ, chaw nyi chaw shi, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ, awˬ hawˉ awˬ na, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ hk'aˬ ve teˇ te hk'aˬ chehˇ kaꞈ chehˇ, aˬ htoꞈ ma mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma ve oˉ k'oˍ pui chehˇ a pui chehˇ, chaw hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha te hpanˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˇ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha geh hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve naˬ ve gawˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve, luˬ k'ai sho k'ai ve, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chaw yaˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ heˆ. Yawˇ ve chaw hpehꞈ pa taw yawˇ htaꞈ hteˇ caˉ daꞈ ve, chi pa taw yawˇ ga piˇ chehˇ ve, yawˇ yuˬ uiˍ cawˇ ve chaw k'o yawˇ yuˬ uiˍ chehˇ ve, yawˇ maˍ piˇ chehˇ ve k'o yawˇ jawꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, yawˇ yuˬ baˬ cawˇ ve chaw k'o yawˇ yuˬ hk'awꞈ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Chaw yaˇ hk'a hpehꞈ la hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha mawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, hpu teˇ chi htehꞈ lehˬ yaˇ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ miˇ ma ve mawˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve k'o, g'aꞈ ca ve yoˬ le. Mehˉ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma lehˬ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu teˇ htehꞈ mehˉ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mawˬ maˇ cuˇ yehˬ k'awꞈ yehˬ leˆ hk'a biˇ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca ve hk'e le. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ maˇ mawˬ laˇ k'o g'aꞈ ca ve law. Eˍdenˍ kuˇ hk'aw lo loꞈ la leh, Aˍdanˍ maˇ mawˬ leh, Chaw yaˇ-oˬ, nawˬ hk'aw chehˇ a le k'oˆ kuˬ ve, Ngaˬ cawˬ suhˉ ceh hk'awꞈ nawˉ hpaw vaꞈ ve, htoꞈ ma to hpaw vaꞈ ve le. Nawˬ htaꞈ mawˬ maˇ haˉ leh yaꞈ taw jaˇ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ taw ve le. Ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ nawˬ caˇ-oˬ ve laˇ. Nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ caˆ k'oˆ laˇ leh k'o, yaˇ miˇ nawˬ htoꞈ ma taw caˇ leh vuiˬ caˆ k'oˆ laˇ ve caˇ leh k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ sheˍ pfuhˍ daꞈ k'ai ve, chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve chi awˬ G'uiˬsha. Chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca leh maˇ mawˬ g'a kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ g'aꞈ ca ve, g'aꞈ ca leh shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ a leh, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo tawˆ e tcuh ve hk'e gaˬ k'awꞈ g'aꞈ ca chehˇ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Ca Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Saˍkehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ htaˇ, Saˍkehˇ nyi ma pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi htaꞈ yaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, Saˍkehˇ hk'e le ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve htaꞈ k'oˆ ve, mehˉ ve k'oˆ ve chaw chehˇ kuiˬ hpiˇ ve, G'uiˬsha teh taˍ kuiˬ lo maˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˇ te chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ ca mawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ca la ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai laˇ g'a ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ caˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca mawˬ htaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve, a yeˇ taˍ jaˇ ve, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve hpu teˇ htehꞈ htaꞈ yaˇ miˇ ma chi awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ, maˇ mawˬ maˇ cuˇ hk'a mawˬ-ehˍ g'aꞈ ca ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh tcuh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh ceh G'uiˬsha awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le. G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ awˬ vuiˬ piˇ taˉ laˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca tuˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh mui leh caˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ deˇ ve yoˬ. Chi Chi hk'e te deˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi mehˉ k'ai ve ca mawˬ ve tawˇ pa haˉ chi htaꞈ k'oˆ maˍ ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, mvuhˇ naw yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ nawˬ hui ha lehˬ cawˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ ha lehˬ ve k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ maˍ piˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la k'o, g'a ha lehˬ ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ ha k'a g'a haꞈ yuˬ piˇ leh, teˇ geh awˬ chawˇ g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh aˉ hk'aw chehˇ-a leh mehˉ-a ve chaw hk'e le hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ-a kaꞈ ngaˬ hui meh mehˉ-a ve chaw hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ caˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Spain mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ ve, George meh ve awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ paˍ toˍ meh ve ceˇ. Awˬ pa htaꞈ beuꞈ daꞈ-a leh vaꞈ guˬ te-a leh k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa chi law law ve maˇ k'awꞈ la mawˬ pa taw, awˬ pa chi ca hto ji ve yoˬ. Oˇ ve k'awꞈ ve leh chaw yaˇ mawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo liꞈ ca bvuhꞈ nehˇ ve yaˇ paˍ paˍ toˍ, a pa nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. A pa geh haˉ k'awꞈ la, shawˉ pawˍ k'o choˬ kaˬ lo la meh, a pa kaꞈ choˬ kaˬ lo law-a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'a dehꞈ shawˉ pawˍ k'awꞈ k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw suhˍ g'aˇ chehˇ-a laˇ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ paˍ toˍ tiˉ meh ve yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ-a laˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ mehˉ k'ai ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, awˬ pa ve aˉ hk'aw lo k'awꞈ la gaˇ jaˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi maˇ mehˉ ve chaw teˇ hpaˍ chi ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve loˍ jaˇ le. Shawˍ baˬ piˇ tuˬ maˇ heˆ, feuˍ baˬ piˇ tuˬ maˇ heˆ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ leh G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ hk'a ceꞈ cawˬ leh, ti caˇ ti dawˬ ve heuˆ jaˇ ve pawehˇ te g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Nawˬ awˬ to kaꞈ mehˉ-a ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ gu sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ mehˉ-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Mehˉ k'ai ve htaꞈ ca chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a. Mehˉ k'ai taˍ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo suhˍ nyi teˇ nyi, ngaˬ hui awˬ pon shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e k'o shiˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi shiˉ nyi htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, shiˉ nyi htaꞈ awˬ nyi shawˍ teh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui shaˉ naˇ maˇ hpaw kanˇ maˇ te pa taw, shaˍ bawˆ ve, ngaˇ hkaˆ ve, ngaˇ biˇ ve htaꞈ taˍ leh tcuh huˉ ve, shawˉ pawˍ awˬ pon bon maˍ hkawˇ gu ve, yehˬ hk'aw kanˉ te ve, g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to mehˉ k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca ve chaw hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peuˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ k'ai ve, mawˬ htawˍ ciˇ k'ai ve, yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve, mvuhˇ kuiˬ suhˉ cehˬ g'a taˆ ve htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ ha haˆ teˇ g'aˇ le le hteˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Naˬ ve a naˬ htaꞈ gu na laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Teˇ nyi ma awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Sho kuiˬ sho baˬ, chaw yehˬ maˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ.